Kijambire. Ni wari kuyadandaza? Oya, nibo ndi nayo n'ubu akaroba. Wowe uje gusoma? Yego. Uvuye gusoma iki? Akaroba. Bakita akaroba. Akaroba n'agaki? Igitumba kiri ntungwa. Ah, Icyuwiro. Kuko ngene mwaba mwadukurikiranye, niya televiziyo yanyu Mabayi Media TV. Murabona ko ubu twatembereye isoko, turi isoko nkuru ya komine Mabayi. Hari abantu benshi cyane benshi, hari ibidandazwa byinshi byo tuzi amazina, byo tutazi amazina, ariko turabona abakurambere bahari. Reka rero dutangure twegere ku bariko baradandaza, hama batubwire ukungene ibintu byabo byipanze. Rero mu tutatevye, reka dutangure hano. Turabona ibitanda, hari abantu benshi benshi baje kubushorera uyu mumama. Reka tumushikire. Iyo utwara 2500. Afise abakiriya, turamurindira abanza baze kuvugana n'abakiriya. Amahoro mama. Mahoro. Murakomeye? Eh. Mwotwidondora? Komana ko. Ewe. Sa. Twega akazi dukora tudanaza ibihonge n'ibigori. Akazina kanyu? Akazina kanje ndi nyina niyo saha Superasi. Niyo se Esperance, bakwita mama nde? Nyina wa Fabi. Fa mama Sabye, mama Fabien, mufise abana bangahe? Benshi. Ntabwo nshobora kubaharura, n'isoko ni nka bangahe? Abana batandatu. Abana batandatu. Murakoze cyane mama. Hamudandajike, ndabona mu ibyonzi nibyo ntazi, ibi ni biki? Ibihonge. Ibihonge. Aha mwebwe none musanzwe mubahiga mama ku mutumba uyuhe? Twe tuba mu Nyamusumo. Umutumba wa Nyamusumo. Eh. Ah, Aha muvuye mu Nyamusumo gushika ngaho mugenda umwanya ungana gute? Muzana amaguru canke muripakiza? Turipakiza. Muripakiza. None ibi nibyo murangura canke nibyo murima? Nibyo turangura. Uranguye aha mukipakiza ukabizana ngaha kw'isoko ngaha nkuru y'Amabayi, muraronka inyungu bimeze gute? Birashika tukaronka inyungu kubera ibintu igiciro cyabaye kirekire, hamwe tugahomba ahandi tukunguka. Umva ibidandaza by'ubu bikugwa amahera menshi, hari igihe uronesha n'ahandi uhomba. Mwamvuze ko babyita gute? Ibihonge. Ibihonge. None hariya mu Nyamusuma basanzwe babirimayo, bikunda kweruka kwera hehe? Ha bikunda kwera cane? Ibi muri iyi ntara ya Cibitoki hose birarima. Reka dugushimire cyane. Nanyu murakoze. Murakoze, murakoze. Turabandanya kundi, turabona ko izi fungurwa z'ibihonge zirakundwa n'abantu benshi, ariko nabonye umukiriya bite. Amahoro mama, murakomeye? Muje kugura ubuhonge canke ibigori? Oya, turiko turisamaza kubera twabuze amahera. Muriko murisamaza ko mwabuze amafaranga, mwariko mudandaza? Oya. Mwabuze amafaranga gute mwe mutaje kudandazaga mama? Twabuze amafaranga ngo dusume. Waje mu isoko udafise ayo gusumaga mama? Mvuye gutembera. Avuye gutembera, muga ndabona ko wikoreye akantu kuzuye kandi karemeye. Oya, ntakirimo pe. Ahubwo duhe ko na twebwe. Kirakarakara. Ntubisese, ntubisese bibi. None ariko muje gusuma, ndiko ndaraba hano. Oya, ndiko ndirabisha, nta mahera. Aka gafungurwa uragakunda cyane aka gafungurwa? Ndakakunda. Koba karyoshe. Kuko nta mahera. Mubura amafaranga gusa, nahasigaye muragakunda. Ntatwo musanzwe murima hariya? Oya. Mbega mwitwa gute? Ni bigira Superasi. Muba kuwahe mutumba? Ni Rumbi. Mu mutumba wa Rumbya muri komine y'Amabayi. Yego. Reka tubashimiye namwebwe, murakoze cyane. Nanyu murakoze. Ego, turabona hirya no hino bite? Sawa. Bitwa gute? Sengiyumva. Sengiyumva, urakomeye? Eh. Wewe ndi wigaga Sengiyumva? Oya. Ahantu wigeze wiga? Narize. Kubera iki wahevye ishuri none? Ntacyo. Nta cagutwiye mu ishuri, niwe n'ubugaba bwawe gusa bwatumye uheba ishuri? Eh. Nyumvira ubugaba mungu wanje we. Wewe urashobora guheba ishure kugira gusa none waje gukora iki? Waje kudandaza iki? Naje gutembera. Waje gutembera? Hagarara ngaha neza, hagarara ngaha neza, duhagarare kugira tuganire twumvikana, sibyo? Hagarara neza rero. Aha, waje gutembera mu isoko atakintu kimwe co kudandaza? Oya. Hama wahevye ishure kugiza gutembera byonyene? Eh. Mbega wambwiye witwa Sengiyumva? Edimu. Edimo. Nukuri umva mbabaye sana. Gute wahevye ishure kugira uze gutembera? Wahora wiga mu kangahe? Mu wa gatatu. Mu wa gatatu, ufise imyaka ingahe? 14. 14, ntabwo urarengera na Edimo. Ntivyakunda gusubira ku ishuri? Oya. Kubera iki utokunda? Ntacyo. Uramaze kuba umugabo none? Oya. None si cyo gituma wosubira ku ishuri? Ntabwo nosubirayo. Oya, ntugire sha usubireyo. Urabona wacari umwana muto, imyaka 13 nturarengerana. Byaranze. Byaranse kweli. Byaranse. Eh. Je mbona burya ntabwo byiranka cyane, n'ubu uracyari umwana wiga mu wa gatatu, ufite imyaka 13, si myinshi. Ni myinshi. None uja kugura kiya gifungurwa? Sha, ni amahera pe. Ah, urakoze cyane, reka tugushimire mugabo tuzose kubona n'abasuye ku ishuri, nzogusanga ku ishuri umunsi wambwiye ko watangwa ishuri. Eh. Urakoze cyane. Turabandanya, hariho abantu benshi. Amahoro, amahoro mama. Ambire. Ni wowe uriko uradandaza? Oya, nibo ndi nawe n'ubu akaroba. Wowe uje gusuma? Yego. Uvuye gusuma iki? Akaroba. Bakita akaroba. Eh. Akaroba n'agaki? Igitumba cy'intungwa. Ah, Icyuhiro. icuhiro c'intungwa. Icuhiro c'intungwa. Aha. Eh. Ah, nico kiki tubona ngaha. Kikira. Ah. Eh. Okay, none aho uguze ibiro bingana? Ni nusu. Yo ni nusu? Eh. Ibintu bingana uko byose ni nusu? Ni kinusu. Ah, inusu kugwa ngahe? Inoti 1000. Aha. Eh. Nibaza ko atakuzimbye. Wazimbye. Ibintu bingana uko nuko ni Ikirago byinshi. kizimbye ino. Okay. Eh, urabizi. None mwitwa gute mwebwe? Jewe nitwa Ntegekimana Pasikati. Pasika twe gutera inkuru cyane. None ibintu bimenyeye. Amahoro mutama. Amahoro, amahoro. Mwitwa gute? Je nitwa Byamungu Edouard. Byamungu Edouard, umeze neza? Ndashima. Amakuru yawe? Ni impore. Nziza cyane. Yego. Ama urudandazo rwabona gute? Urudandazwa ruragenda neza uko biri kose. Uko biri kose akavura kagwa, izuba ryaka, rugenda neza. Neza cyane. Abafise ibitungo, abafise abashaka kuhira. Abafise inka, abafise ihene, abafise ingurube, byose ndabahereza. Bose urabahereza kugira Yego. ibitungwa bigume bimera Bimererwe gute? neza, abanyagihugu batagate. Ah. Kandi nabyo byongere bitagate. Bitagate cyane, ni ukuvuga ibitungwa bitagase, umwenegihugu aca abifunga nawe agatagata. Agatagata kandi akamererwa neza nk'igihe akenye. Yego. Ari akantu ahagije mu rugo akikorako. None mugurisha gute? Mbo ni ukuvuga ikibakure turagurisha 3. Ikibakure ni nk'icahe? Mbo ikibakure ni iki? Iki nico mugurisha 1000? 3. Cuzuye neza. Cuzuye. Aha, hanyuma ko mbona utundi tuntu twinshi Mbo hari hano? n'ako bagurisha 1000. Aka ni 1000? Ni 1000. Aha. Aka ni ak'500, hari n'ak'200. Ak'200 kari hehe? Mbo ak'200 ni ugafunga. Ah, ukagira ugapima ugafashe ugira mu minwe. Ndafunga. Nta rupimo nk'uru? Ndagira urupimo nkagereranya. Ah, mugabo ukoresheje iminwe. Nkoresheje ibintu nkafungira umwenegihugu afite ayo mahera 200. Akitahira agira Akitahira agatagata ku buryo aba afise ayo 200. Ego, hanyuma wewe ku bwawe uvuga ati umunzane ntaco mfashije. No, ni Jewe ukuvuga- umunzane ndayigendana mu minwe, iyindi nani yifise. Ni ukuvuga umunzani twebwe dusanzwe dukora ntitwoshera ku munzani ko ntivyokunda, bivanye n'ubwo hari abantu bato bato twakira nka twebwe. Yego. Bikavana rero n'uburyo bwabo baba bafise, tugafashanya mu buryo hari uw'100, hari uw'200, hari uw'500, hari uw'400, hari n'uwe 1000, hari n'uwa 2000, biravana. Murakoze cyane mutama. Umwami abahezagira kandi abwire neza nanjye. Amahoro bibi. Amahoro. Murakomeye? Yego. Mwo twidondora, mwitwa gute? Eka. Nta kazina kanyu muzi? Yego. Reka nivugire bibi basi. Bibi, izina ryanyu mwitwa gute? Nitwa Reya. Reya, muba hehe? Mu buhoro. Ah, musanzwe mudandaza iki? Akafu. Akamfu. Reka turaba ko kamfu rero mudandaza kariko. Naka. Akuba kamaze iki? Barakajishisha umutemere. Ehe, ni umutemere wonyene? Eh. None aha mudandaza gute? Dufate nk'aka kaca kadandaza gute? Aha ni 200, ni ukuvuga kugira nko bwo kuzuza umutemere bwari nka bungahe? Abantu harimo ari nk'ubu bwose. Ubu bwose? Ah, ni ukuvuga bishobora kumutwara nk'5000. Oya. Ntabwo byogeramo nk'3000. 3000. None mwebwe mugishoye nk'umutemere mukawuzana ngaha, muramuyigisha mukayidandaza? Barayidandaza. Bene mwebwe ntimujisha? Yego. Murajisha? Twebwe ntabwo twibona. Mwebwe ni kurondera intuze gusa. Bacisha barajisha bakadandaza. Ah, mwe ni kurondera umunyu gusa, baja kujisha bakibona neza baka Bakajyana kujisha. Turabe imitemere, turabe imitemere badandaza. Amahoro mama. Amahoro. Murakomeye? Yego. Amakuru yanyu? Meza. Yego. Turashima. Ni imitemere mwe mwayijisha? Yego. Mwe kujisha imitemere? None nokora iki? Nivyo ni kugira ngo nk'uko babambere batubwiye muri mushobore kurondera kunyu. Ah, none nta mutemere umwe muca mu budandaza ngahe? Kurayo turaye. Umwisho nawo na ya nyuma uvuga ati jewe nabuze ya nyuma nayo. Ubu ni 600 nyene, niwo mwisho wanjye. None hari ibintu batubwiye ngo bajishisha byitwa urwamfu, wewe nuja kurwironderera? Nuko nyene. Nibwo rwuru mbega ururimi rwo muja kururondera mu ishamba cyangwa muratuma abana? Oya, turiza kwironderera. Ah, aba nabo bagacoza kugurira mwebwe? We ntabwo uja mu ishamba kwironderera? Oya. Ah, okay, nico gituma uca uzimba kubera ugura urwamfaha hama ugaca uja kujisha nawe. Ah, reka rero tubashimire, murakoze ba mama, Imana ibahezagire. Merci. Turabandanya mu isoko nkuru y'Amabayi. Ibidandazwa ni byinshi, ni byinshi, ni byinshi. Tugeze nabo mu mpuzu, mugabo mu mpuzu barategana. Amahoro, mambo vipi baba? Mzima? Safi. Poa poa. Mwotubwira akazina kanyu? Ives. Ives, Mr. Ives, murakomeye? Ego, mubona gute urudandaza? Musanzwe mudandaza impuzu? Ni sawa kabisa yawa. Kana kazi kanje ka misi yose. Ka misi yose. Ah, ni kuvuga uno musi muramuka turi kuwa gatatu, muba muri ngaha Imabayi misi yose? Navuye Bujumbura nje kondera amafaranga ngaha Imabayi. Usanzwe uba hehe? Ndi Bujumbura. Bujumbura amajyana? Cibitoke. Ni hatari. Una gari yako au? Gari yangu hapana. Sijapata. Uripakiza? Ndipakiza. Umuduga ntugira, uripakiza ugapakiza izi mabaro yawe paka Imabayi. Nkaza mpaka ngaha. Ariko ukuntu udandaza ugenda neza? Pole pole tu. Ntahandi hantu aha muri komine Mabayi uhora udandariza atari ngaha? Jewe ni ngaha honyene. Uzi ngaha honyene? Ah, nta handi? Nta handi. Aho bita za Nyarure? Wapi, ariya sindacayo. Okay. Ariko uri kuragerageza kuraba ku isoko nkuru Imabayi n'ibicyoshika ubwira abanyabujumbura bishasha wabonye Imabayi. Imabayi ni ahantu bafise, ni abantu baho bafise umutima w'urukundo gusa. Kila muntu wese arabivyiwe. Nta jaro rihari. Aha, reka tugushimire cyane, basubire inyuma ugire urugendo rwiza. Umunsi amahoro mama. Murakomeye? Ni mwebwe mudandaza ngaha? Ibi mudandaza babyita gute? Ibirungo. Ni mudandaza ubwoko bw'ibirungo. Ni kuvuga reka banze ndakwegere kugira akajwi gafate neza, sibyo? Nze nkora kuri kamwe kamwe. Iki ni ikirungo ciki? C'isombe. Iki ni ikirungo c'isombe bacita onje. Iki naco nico kimwe. Onja isose. Ah, iyi ni onja y'isose, iyi nayo ni onja Isombe. y'isombe. Aha, yoja ndabizi na jewe nawe ntateka, ariko kwa murya nagasukari ndibaza. Aha mugurisha gute? 100 100. Kamwe kamwe 100. None muriko muritegereza urudandazo mbona gute, ni sawa? Wapi. Wapi gute kandi mbona vyisa nk'ivyaheze? Amafaranga ntayo. Amafaranga yarabuze kubera iki? Sinzi. Ntabwo Ngira ni uramenya igituma. ubukene nyene, sinzi. Canke mwayariye mu minsi mikuru ya Bonane na Noel? Ngira nivyo. Navyo wemeza. Rero reka tugushimire cane, murakoze. Ngaha amahoro mutama. Amahoro. Murameze neza? Yego. Muriko muradandaza canke muriko murangura? Turiko turarangura. Muriko murarangura, aha nawe uca uja kudandaza? Yego. Ah, utubaranguye n'uduki? Tungurusumu. Tungurusumu. Mbega televiziyo bita Mabayi Media TV muba muyizi? Nta n'ubwa mbere muyumvise? Yego. Ah, twebwe twibutse bariko batwumviriza bose ko iyi ari televiziyo Mabayi Media TV, niyo muriko murakurikirana ngaha, ikorera ngaha nyene mu gisagara ca Mabayi. Rero nejo bundi mudukeneye murashobora kurya kara tukabasanga aho muri, mukatubwira ibyo musanzwe mudandaza kugira dushobore kwereka abandi bantu, ku buryo aho hariho umuntu yoba yifuza ka ashobora gutora byoroshe. Reka tugushime cane. Ah, amahoro mama. Murameze neza? Yego. Murakomeye? Yego cyane. Aha ndabona muko mudandaza impuzu. Izi mpuzu ni iz'abana, ni iz'abapapa, ni iz'abamama, ni iz'abaki? N'iz'abana. Ni iz'abana, izo musanzwe mudandaza gusa? Yego. Aha uno musi ni musi wa gatatu, iminsi yose wa gatatu mudandariza ngaha nyene? Yego. Muri iki kibanza nyene bariko turiko turabona n'abanywanyi baca kubabona. Ah, iyi minsi isanzwe nta mudandariza? Ntaho, tudandaza ku munsi wa gatatu gusa. Ni wa gatatu wonyene? Musanzwe murangurira hehe? I Bujumbura. I Bujumbura. None muriko muragerageza kuraba abakiriya mubona gute baza kubashorera? Ni buke buke kuko ubu hariho ubukene, nta mafaranga ahari. Ubwo bukene mbega mubaza ko bwa bwavuye kuki? Ntabyo tuzi. Canke n'amafaranga yariwe ku minsi mikuru? Oya. Iminsi mikuru nahone hariho ubukene, nta mafaranga yariwe cyane, byari bisanzwe. Ego, none televiziyo bita Mabayi Media TV muba muyizi? Oya. Ni ubwa mbere muyumvise? Eh. Muvuga ko mutumba? Umutumba wa Rungo. Rungogo. Ah, televiziyo yitwa Mabayi Media TV ikora ngaha nyene aha mu gisagara ca Mabayi. Ni televiziyo yihaye ingingo yo kumenyekanisha ibintu abavuka komine bariko barakora. Reka tugushimire cyane. Sawa. Murakoze, murakoze. Turabandanya. Ni isoko nkuru y'Amabayi, isoko nkuru y'Amabayi. Ibidandazwa ni byinshi, ibidandazwa ni byinshi cyane, byinshi cyane. Amahoro, amahoro. Amahoro. Murakomeye? Yego. Mwotwidondora? Nitwa Kwizeyimana Charlotte. Twizerimana Charlotte, mwaje gusuma, mwaje kudandaza? Twaje kudandaza. Ibyo mudandaza ni ibiki ko mbona bimeze nk'ubu? Kudandaza ifu y'isoya n'ifu y'ivyema n'amavuta. Ifu y'isoya n'ifu y'ibyema n'amavuta n'umunyu. None Charlotte, ubona gute ubudandazwa? Ni sawa n'ukuri, turashima, ntitubura ico kurya. Yego. Yego. Wohanura iki urundi rwaruka rutiyumvira kuja kudandaza rwitwaje ibindi, ariko rungana nka mwebwe, ariko mwe mwavuze muteka tuje kudandaza, wobahanura iki? Nobahanura ko bokura amaboko mu mpuzu bagakora. Yego. Bagakora kuko hari igihe wanka kudandaza mbere ngo ntiworonka kubera abantu aba ari benshi, ariko ugiye uraronka. Nobahanura rero ko bokura amaboko mu mpuzu bakaza gukorana. Amahoro, amahoro. Mumeze neza? Muje gusuma? Yego. Muje gusuma iki? Gusuma imyembe. Imyembe wabonye zimbutse cyane? Irazinze cyane. Irazinze ku buryo ugomba usubira inyuma ugasuma? Yego, n'ukuri imyembe irazinze cyane. None imyembe, nabo bayidandaza ndibaza. Amahoro mama. Amahoro. Mumeze neza? Yego. Amakuru yanyu? Neza. Mwotwidondora akazina kanyu? Nitwa Niyokwizera Violette. Niyo Twiza Violette, iminsi yose musanzwe mudandaza imyembe? Yego. None imyembe ngaha muyirangura hehe? Aha twe tuyizanirwa n'abayo hepfo imugina. Tuyirangurira hanyene. None ko hari umukiriya twagejeje kuvugana tugira ngo irazinze? Irazinze n'ukuri pe, tuyigura 20,000 akadongo. Kugira nawe Makeya ni 17, 18. Ahandi hantu mukunda kudandariza, ku buryo televiziyo yacu abantu bako barayumviriza, bako barumviriza iki kiganiro, aho bogusanga bashatse kugura imyembe ni hehe? Oya, je ndandariza hanyene gusa. Reka tugushimire cyane. Tuhamagaye. Amahoro mutama. Amahoro neza. Meze neza? Yego. Amakuru yanyu? Ni meza buri. Mwitwa gute? Je nitwa Masabo Deo. Masabo Deo. Mba muri komine ya Mugina. Ego. Nkabashora ivyamwa ngaha muri Mabayi. Amavoka, indimu zirura, imyembe. Gusa ikiyo tubugura nacyo ni ikibazo kijanye n'amatike, amadéplacement. Baratugora vraiment, bigatuma n'abakiriya tubahaye ibeyi bakaza ngo turabazimba, kandi bitatuvuga kuva ku madéplacement y'amatike tuba iyo hepfo nyesheza. Ibyo vyamwa byose mwatubwiye musanzwe mubirima muhira iwanyu? Bo ibyo vyamwa twababwiye tuvuga natwe turabirangura mu misozi iyo mu mitumba, yo kubikurayo bikatugora, bibaduta nk'amadéplacement maremare kugira bashike kw'ibarabara, hama tugeze kw'ibarabara tugashira kandi matike gushika ino muri komine ya Mabayi. Ni biki wobwira abaza kugurira bajya mwaranguriye? Ni igiki wobabwira abakiriya bajya mwaranguriye? Bo icyo nobabwira vraiment, baze babahaye ibeyi kuko nabone barazimbwa, bo baze babubahiriza kuko nabo ndababwiye ibiciro bagurako, nabo nyine baze babubahiriza kuko ibintu by'ubu ndabona umenga biriko biratera bizimba vraiment. Turagushimiye cyane. Ego, murakoze. Amahoro, amahoro mama. Amahoro. Murameze neza? Ego. Mwotwidondora? Ego. Akazina kanyu? Nizigimana Roda. Nizigimana Roda, muvuga ko ya mutumba? Wa Mukoma. Wa Mukoma, musanzwe mudandaza iki? Udutomati, tomati nizo tudandaza. Iminsi yose mudandaza itomati? Ego. Muzidandariza hehe he nahe? Hano ku isoko nyene ry'Imabayi. Nta handi mudandariza atari ngaha kw'isoko? Oya, je naha nyene ndandariza. None nk'izo zisigaye zitaguze uca ubigenza gute? Iyo zisigaye zitaguzwe nyene ndazitahana, nkaca nica nkakanya nkagaruka nguma ngaruka nyene mu kansoko kuzidandaza. Uwo gusanga muhira ati mpa itomati z'1000, ntabwo wozimuha rero? Nozimuha. Wozimuha, ni ukuvuga no muhira ushobora kuhadandariza? Naho ndahadandaza, umva mbashaka amafaranga. Reka tugushimire cyane. Murakoze. Mudandaze murongo. Sawa. Mu isoko nkuru y'Amabayi nta kibuze, nta kibuze n'indagara. Indagara ni nyinshi cyane hirya no hino. Amahoro. Amahoro. Tubwire akazina kanyu. Twabimenyimana Jetride. Bimenyimana Jetride, musanzwe mukora iki? Sanze turabadandaza b'imboga. Imboga mwene izi nyene. Muva hehe? Tuva Mabayi ku mutumba wa Kabere. Ku mutumba wa Kabere. None aha aka kandi bakita gute mbega? Umufungo. Umufungo umwe nangahe? 2000. Aha ni 2000 uyu mufungo, bibiri bibiri bibiri. Kandi mbona aho byazaheze yo baronse abakiriya uno munsi benshi. Uno munsi ruguru ko zazimbye, ikiro tuguriko tugurisha 32. 32. Mwari mugurisha ngahe? Wahora tugurisha 20 cyangwa 22 cyangwa 25, ariko ubu urumva ko zigeze kure, zaduze amarenga. Turabandanya, tugeze mu kinyobwa. Amahoro, meze neza? Niwe tubura akazina kanyu? Chima Jacqueline. Jacqueline, aha muri ko mukora iki? Je naje gusuma. Baje gusuma? Ego. Ndabona murafise agakombe. Ego. Karimwo iki? Karimo ikigage. Karimo ikigage. Muriko akanyota gateka gufata muco muvuga teka tubanze tuhicishe. Ego. Wumva kameze gute? Kararyoha. Uwo muntu washoreye yaragize neza. Ego, karakura neza. Bibi nimwe mwakoze kano kagage? Akagage mugakorera ko wayi mutumba? Ku mutumba wa Nyagaseke. Ni kuvuga nk'umuntu afise urubanza ashaka gukoresha mu rwo rubanza rw'ikigage, kavuga ati nkeneye amabido menshi y'ikigage, mwoshobora kuyamuha? Ego. Murakoze cyane, mudandaze murongo. Ego. Bakunzi ba Mawe Media TV, reka tubasezere tubipfuriza kugiroranirwa, tubibutsa kandi ko ari ya televiziyo yanyu Mawe Media TV, hama mubandanye mudukurikirana ubu.